Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo YouTube teˇ maˬ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve baˆtiˆsaˬ leh Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ htaꞈ maˍ ve leh, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ iˉ kaˆ hk'aw hkanˍ ve chi nyiˇ pawˆ hkanˍ ve maˇ cawˬ yaꞈ ve k'oˆ naˉ ne le. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ, ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ chehˇ ve, yawˇ daꞈ ve yoˬ k'o naˉ ne yawˇ kaꞈ na chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi nyiˇ pawˆ hkanˍ ve hpehꞈ-aw k'oˆ ve htaꞈ maˇ cawˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ hk'aw lo hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, hteˇ chaw maˇ k'oˆ, baˆtiˆsaˬ a k'aˉ pawˇ htaˇ teˇ pawˆ hkanˍ ve awˬ chawˇ hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ htawˇ hkanˍ ve k'o naˉ, leh maˇ heˆ kaꞈ shu hkanˍ k'oˆ laˇ leh hkanˍ ve awˬ lawn maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, shu hkanˍ mawˬ leh hkanˍ ve hk'e k'oˆ leh, maˇ shiˍ ve awˬ taw leh hkanˍ ve leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ shiˍ htaˇ gaˬ leh chi hk'e maˇ heˆ-oˬ law k'oˆ leh, teˇ pawˆ hkanˍ ve le, nyiˇ pawˆ hkanˍ ve chi hk'e ve chaw cawˬ ve. Ngaˬ kaꞈ a k'aˉ pawˇ htaˇ k'o maˇ cawˇ dawˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ hkanˍ ve chi yaꞈ ve dawˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ, liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh a k'aˉ pawˇ htaˇ teˇ k'o nyi ma maˇ sha shu chi hk'e te paˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ henˇ yuˬ-a nyi ve, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi nyiˇ pawˆ hkanˍ k'o, cawˇ le naˍ, maˇ cawˇ le naˍ, hpehꞈ naˍ, maˇ hpehꞈ naˍ k'oˆ leh, ngaˬ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ la ve. Awˬ ha YouTube teˇ maˬ hk'aw lo ngaˬ g'a maˍ k'ai peuˬ ve chi hk'aw lo, baˆtiˆsaˬ iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi maˍ k'ai-oˬ ve le. Oˇ ve hk'aw te maˍ k'ai le k'o, baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi tcuhˉ kuiˬ awˇ maˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve naˉ ne le. Cawˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 13 te leh 16 awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ mvuhˇ le miˬ le awˬ hk'a gaˬ maˍ k'ai leh, baˆtiˆsaˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 19 le. Tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ, iˉ kaˆ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve, tuˍ ve leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh-oˬ ve yoˬ, tuˍ hpfuh lo k'awꞈ tuˍ-oˬ ve yoˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Chi Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ leh, tcuhˉ kuiˬ awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve le. Hk'aw hk'e k'oˆ le k'o, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ piꞈ maˇ cuˇ-oˬ mehˍ, maˇ yehˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ teꞈ k'ai ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ te k'ai ve yoˬ mehˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le, chi hk'e ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Chi Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 6, 7 leh ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi hk'aw htaˆ teˇ yanˇ g'a hkanˍ cawˇ ve le k'oˆ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 41 hk'aw cawˬ ve. Hk'e te leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui lehˬ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw aˬ laˬ hk'e 3000 g'aˇ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e shiˍ-oˬ ve lehˬ, g'a kaˇ-oˬ ve shiˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ mehˆ, awˬ chawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ mawˬ leh hkanˍ yuˬ ve mehˆ, shu hkanˍ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ shiˍ shiˍ te leh hkanˍ yuˬ maˇ heˆ awˬ leh, shiˍ-oˬ leh g'a kaˇ-oˬ leh hkanˍ yuˬ cawˇ tehꞈ shiˍ-oˬ leh hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 41 hk'aw lo chi le. Leh hk'aw htaˆ g'a tuˬ cawˇ le, hk'aw htaˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ cawˇ le k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn Hpiˇliˇpuˆ maˍ ve htaꞈ yawˇ hui yonˍ la leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn Hpiˇliˇpuˆ yawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ moˍ lonˉ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ yonˍ la ve, yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ chehˇ ve, maˍ ve hk'e g'a kaˇ-oˬ leh yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve le. Maˇ g'a kaˇ, maˇ g'a shiˍ, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ awˬ chawˇ hkanˍ leh hkanˍ yuˬ ve, shu hkanˍ k'oˆ laˇ leh hkanˍ yuˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Shiˍ leh g'a kaˇ-oˬ leh yonˍ leh hkanˍ yuˬ ve k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh, awˬ chawˇ hkanˍ leh hkanˍ ve, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ hkanˍ ve, shu hkanˍ k'oˆ laˇ leh hkanˍ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ pawˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ hpehꞈ naˍ, mehˆ k'o teˇ pawˆ tiˉ hkanˍ yuˬ ve kaꞈ cawˇ le naˍ, hkanˍ yuˬ la ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ le naˍ, mehˆ k'o maˇ yehˇ hpehꞈ sheˍ le naˍ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ cawˬ le naˍ le, chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chaw chi awˬ hk'aw lo shehˆ ceuˬ chaw cawˬ ve. A k'aˉ pawˆ htaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ hkanˍ yuˬ mawˬ leh hkanˍ yuˬ ve, shu hkanˍ yuˬ k'oˆ laˇ leh hkanˍ yuˬ ve le. Ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, leh venˇbaˆ kaꞈ maˇ g'a dawˇ hpfuhˆ sheˍ, hk'e te leh hkanˍ yuˬ ve, chi teˇ ceuˬ chaw cawˬ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ pa taw leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chi, yaꞈ shu nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'a shuˍ yoˬ le. Tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha awˬ hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ-oˬ ve, leh Liꞈ hpu maˍ ve htaꞈ g'a kaˇ-oˬ ve, shiˍ-oˬ ve, leh yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve le. Leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw lo tuˍ keu htaˇ, neˇ tawˆ-e ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ chehˇ ve neˇ tawˆ-e ve, leh a naˍ naˍ ve na-e ve chi hk'e kaꞈ cawˬ ve le. Chi beuꞈ iˉ kaˆ tuˍ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi shehˆ ceuˬ chaw cawˬ ve. Nyiˇ ceuˬ leh shehˆ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ chaw awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw bon htaˇ teˇ ceuˬ chaw maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ hkanˍ yuˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Awˬ lawn k'o venˇbaˆ maˇ g'a dawˇ hpfuhˆ sheˍ le. Leh tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ leh shehˆ maˬ chi teˇ nyiˇ ceuˬ chaw awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve a ma te le k'o, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ shiˍ-oˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-oˬ ve pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve leh htaiˍ hk'awꞈ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ maˇ shiˍ ve pa taw leh, baˆtiˆsaˬ nyiˇ pawˆ maˇ hkanˍ hpehꞈ, teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o nyiˇ pawˆ hkanˍ ve, teˇ hpaˍ k'o teˇ pawˆ hkanˍ ve cawˬ ve le. Chi beuꞈ chi hk'e cawˬ ve pehˬ le. Chi htaꞈ ngaˬ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Cuˇ caˇ leh na k'ai le, cuˇ caˇ na k'ai a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve awˬ lawn chi. Yaꞈ hk'aˇ a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ htaˇ k'o hawˍ hpaˆ chehˇ htaˇ le, ngaˬ hui kaꞈ bon hkawˇ leh pawˆ na k'ai ve na jaw ve le shu, revival k'oˆ ve shu, fuˉ hpu ve le. Ngaˬ hui htawˇ Htaiˇ hkawˇ k'o fuˉ hpu k'oˆ ve, chi uiˍ la mvuh la ve nawˬ ve tu ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ guˇ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui na ve maˇ k'oˆ le. Bon hkawˇ na htaˇ, a shu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ gaˇ ve laꞈ sheh chiˆ k'oˆ k'o hk'e la, ngaˬ hawˍ hpaˆ hk'aw liꞈ henˇ htaˇ kaꞈ chi jawˬ ve leh pawˆ g'aꞈ k'oˆ k'oˆ la k'o leh pawˆ g'aꞈ k'oˆ jaw ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ awˬ lawn le. Chi awˬ hk'e le maˇ hpiˆ le. Maˇ hpiˆ. Laiˉ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ dawˇ ve hk'e la, liꞈ hk'a henˇ jaw paˍ, hawˍ hpaˆ chehˇ jaw paˍ leh, bon hkawˇ hk'a na paˍ cawˬ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ haꞈ yuˬ jaw ve leh pawˆ haꞈ yuˬ jaw ve yoˬ le. Maˇ hpiˆ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve chi g'a k'o g'a ve yoˬ. Chi a k'aˉ pawˆ htaˇ teˇ pawˆ haꞈ yuˬ htaˇ kaꞈ g'a ve k'oˆ le. Nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˬ pawˆ haꞈ yuˬ to maˇ loˍ le, haꞈ yuˬ to maˇ loˍ. Leh nawˬ hk'a shiˍ leh, nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve. Leh pawˆ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'e la ngaˬ hui kaꞈ hk'a maˇ yonˍ g'a k'o naˉ, Htaiˇ hkawˇ k'o maˇ maˇ ca k'o naˉ, chi hk'e pa taw leh ngaˬ hui leh pawˆ haꞈ yuˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ leh pawˆ haꞈ yuˬ tuˬ maˇ loˍ, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ lawꞈ-oˬ ve k'oˆ chehˇ ve ngaˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ oˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve kanˇ paˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh, Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 hk'aw le naˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh G'uiˬsha hkawˇ na la leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ baˆtiˆsaˬ piˇ ve cawˬ ve le. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo. Leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ baˆtiˆsaˬ piˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'o naˉ, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ toˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'o maˇ hkanˍ yuˬ ve maˇ heˆ le. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw pa taw leh, hk'a biˇ hk'a lawꞈ g'a te ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le, oˇ hk'e g'a te ve naˉ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve le. Baˆtiˆsaˬ hkanˍ-oˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. A ma te le, baˆtiˆsaˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve chaw maˇ caˉ daꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ. Teˇ g'aˇ awˬ co awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw hk'awˇ paˍ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve baˆtiˆsaˬ maˇ hkanˍ jaw le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu htaꞈ pehˍ k'oˆ deuˬ-a htaˇ, yawˇ htaꞈ kaꞈ shu htaꞈ pehˍ leh k'oˆ deuˬ-a ve leh, hk'e te leh yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oꞈ-e k'o ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ piˇ naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'o naˉ le. Chi pa taw leh chaw hk'awˇ oˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, baˆtiˆsaˬ maˇ hkanˍ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve le. Chaw Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13 kaˇ naˉ 8 te leh 11 hk'a gaˬ k'oˆ chehˇ ve le. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a tsuhˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a tsuhˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve hkui sheh htaꞈ cehˬ tiˉ maˇ heˆ, laꞈ sheh leh oˉ k'oˍ htaꞈ htawˇ tsuhˇ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ hehnˇ peuˬ ve chaw lehˬ, awˬ to hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ peuˬ ve pa taw, hkui sheh htaꞈ ceh tiˉ tsuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Peˍtruˆ ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ-a te leh, Peˍtruˆ ve hkui sheh ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ laꞈ g'awˇ ve hkui sheh hk'a peu-eˬ tsuhˇ piˇ-a te leh, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Yawˇ hkui sheh htaꞈ taˇ tsuhˇ. Yawˇ hkui sheh nawˬ tsuhˇ maˇ keunˍ. Nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ ve hk'aw lo i jaˇ neˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, nawˬ ngaˬ ve hkui sheh tsuhˇ maˇ keunˍ hk'e k'oˆ leh maˇ tsuhˇ tcuh gaˇ ve naˉ, yawˇ a naˍ leh. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ tsuhˇ tcuh laˇ ve k'o, nawˬ hkui sheh htaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ maˇ cawˬ k'o naˉ ne le yoˬ. Oˇ ve awˬ ta pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hkui sheh ceh tiˉ maˇ heˆ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ tsuhˇ-a laˇ hk'e k'oˆ piˇ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ to tsuhˇ peuˬ leh daꞈ kehˬ peuˬ k'o k'awꞈ tsuhˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, chi awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve caˉ daꞈ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ lo k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh k'awꞈ te tuˬ maˇ loˍ naˉ ne le. Htaiˍ hk'awꞈ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ g'a-oˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ to gaˬ leh teˇ pawˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve nyiˇ pawˆ hkanˍ k'o hpehꞈ-aw le naˍ, nyiˇ pawˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chaw yaꞈ ve le naˍ, leh teˇ pawˆ tiˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chaw cawˇ ve le naˍ le k'oˆ daꞈ gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a leh k'oˆ ve k'o, hk'a cawˇ-e hteˇ k'oˆ ve law k'o le, Liꞈ hpu chi baˆtiˆsaˬ nyiˇ pawˆ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nyiˇ pawˆ g'a hkanˍ ve yoˬ Liꞈ hpu maˇ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ ve leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ hkanˍ maˇ hpehꞈ, yaꞈ ve kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu yaꞈ ve awˬ lawn k'o, baˆtiˆsaˬ chi teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ hkanˍ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ taˍ le. Liꞈ hpu maˇ k'oˆ taˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu maˇ k'oˆ taˍ ve k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve leh htawˆ hkanˍ ve oˇ hk'e te k'oˆ lo k'o, yaꞈ ve. Ngaˬ k'oˆ k'ai ve awˬ bon maˍ ve oˇ teˇ pawˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve baˆtiˆsaˬ leh Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve awˬ ha teˇ maˬ ngaˬ bon maˍ ve chi awˬ hk'aw lo, nyiˇ pawˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ-a ve le. Nyiˇ pawˆ g'a te-aw, teˇ pawˆ tiˉ g'a te-aw k'oˆ maˇ heˆ-aw. Chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu baˆtiˆsaˬ nyiˇ pawˆ hkanˍ ve chaw lehˬ, yaꞈ ve yoˬ, maˇ cawˇ k'oˆ ve chaw le. Leh baˆtiˆsaˬ nyiˇ pawˆ hkanˍ ve kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ leh bon maˍ ve chaw htaꞈ maˇ cawˇ, oˇ ve hpawˇ maˍ yaꞈ ve k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui htawˇ maˍ yaꞈ paˍ, Liꞈ hpu htaꞈ yaꞈ paˍ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ tehꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ ve yoˬ, nyiˇ pawˆ hkanˍ k'o yaꞈ ve k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ ve, cawˇ ve maˇ yaꞈ ve meh le. Aˬ ma te leh teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ ve k'oˆ le k'o, yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ awˬ teˇ pawˆ tiˉ hkanˍ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ maˇ hkanˍ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le teˇ pawˆ tiˉ g'a hkanˍ k'o naˉ ne le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a leh shiˍ-a ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hkanˍ ve k'oˆ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ htaꞈ peu laˇ ve. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw gu paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw te paˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ suh tuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a tuˬ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Yoˇhanˬ maˍ ve le. Chi ve lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teꞈ te g'a tiˉ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ htawˆ hkanˍ leh shu chaw chi ma ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Chi awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw gu ve k'oˆ ve chi hk'e te gu ve le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ shiˍ ve naˉ ne, yawˇ iˉ kaˆ g'a tuˬ la ve, Yoˇhanˬ geh iˉ kaˆ g'a tuˬ la ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi hk'e te leh gu teh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ pawˆ tiˉ tuˬ ve, yawˇ shiˍ-oˬ leh, yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw leh, tuˬ ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ tiˉ tuˬ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te shiˍ-oˬ ve law k'o, shu hk'a leh maˍ laˇ leh g'a kaˇ g'a na ve hk'e le, hkanˍ yuˬ leh shiˍ-oˬ ve law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi hk'e te g'a-oˬ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ tuˬ tuˬ loˍ ve, nyiˇ pawˆ maˇ tuˬ cawˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ leh nawˬ shiˍ-oˬ leh k'awꞈ te-oˬ leh nyiˇ pawˆ k'awꞈ te k'o awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan taˇ taˇ te k'o naˉ, maˇ g'a te k'o naˉ ne le. Maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ ngaˬ hui awˬ chawˇ baˆtiˆsaˬ hkanˍ mawˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ mawˬ leh ngaˬ hui kaꞈ te law k'o, mehˆ kaꞈ shu iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ shiˍ shehˍ, venˇbaˆ maˇ g'a dawˇ hpfuhˆ sheˍ. Hk'e te leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ ve k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve. A ma te leh G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve le k'oˆ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ a hk'e le taˇ k'oˆ guiˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui k'oˆ guiˇ law k'o, nawˬ hui maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ, tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ shehˍ, venˇbaˆ nawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ, chi hk'e iˉ kaˆ ca te hkanˍ ve law k'o, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ ve law k'o, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve law k'o, nawˬ Liꞈ hpu htaꞈ yaꞈ ve, chi awˬ hk'e leh yaꞈ tehˬ tehˬ ve. Hk'aw e k'oˆ le, tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 20 kaˉ naˆ ehˉ 7 k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a k'oˆ guiˇ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ htawˆ hkanˍ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ hkanˍ ve law k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ ca te leh hkanˍ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve tehꞈ yawˇ shawˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'e le k'oˆ guiˇ ve htaꞈ yawˇ shawˍ ve, chi pa taw leh yaꞈ ve le iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ awˬ chawˇ te leh te mawˬ dawˇ leh te ve, shu tuꞈ k'aˉ leh tuˬ ve maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ, venˇbaˆ nawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ te leh iˉ kaˆ tuˬ law k'o yaꞈ ve leh nyi ma teˇ maˬ yaꞈ ve, a ma te leh k'awꞈ hk'e te leh yaꞈ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 kaˉ naˆ 17 k'oˆ taˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ la tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ piˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a g'awˆ taˍ shawˍ ve hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ le. Maˇ cawˇ, maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, suh ve tawˇ hkawˇ mehˆ chi pa taw leh, teꞈ chehˇ shawˍ law k'o ngaˬ hui g'a yehˇ ve, yehˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ le. Chiˇ baˬ law k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ yuˬ tuˬ ve, Liꞈ hpu chi awˬ to aꞈ g'awˆ law k'o, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ iˉ kaˆ tuˬ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ hk'aw lo yaꞈ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 2 lehˬ, oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ chi hk'e k'oˆ lawˬ-oꞈ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ ce. A yeˇ uiˍ jaˇ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o G'uiˬsha ve awˬ meh tehˬ tehˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yaˍveˍ k'oˆ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Aˍdoˍnaiˍ g'a k'oˆ ve, Aˍdoˍnaiˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ ponˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh tehˬ tehˬ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ ponˬ ve awˬ meh oˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve leh, nawˬ Yaˍveˍ ca k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ suh la ve, shu baˬ pehˬ la ve, mehˆ awˬ suhˍ hk'aw dawˆ pehˬ la ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve k'oˆ chehˇ ve nawˬ a shu le. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve awˬ hk'aw lo, maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ te leh hkanˍ ve law k'o, yaꞈ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw venˇbaˆ g'a lawˬ hpehꞈ leh awˬ suhˉ k'awꞈ te ve, hk'aw te yaꞈ le ve, ve le naˍ ngaˬ Liꞈ hpu k'awꞈ teˇ taw k'awꞈ g'aw gaˇ ve, 1 Laˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ 9 te 10 hk'a gaˬ, yawˇ hui hkiˇ doˬ ve caˬ jawꞈ kuiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, nuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hkui sheh naˆ leˆ ve pa taw, Awˇzaˆ lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ ve yoˬ. Awˇzaˆ lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ htawˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ paˍ suh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ta k'oˍ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehˬ ve le. G'uiˬsha awˬ liˇ tehˬ ve, nuˇ loꞈ keu k'oˆ leh hpehꞈ-aw k'oˆ leh k'oˆ a ve maˇ heˆ-aw. Nuˇ loꞈ keu maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw k'o, nawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ta k'oˍ, G'uiˬsha ve shaˉ caˆ ta k'oˍ chi nuˇ loꞈ keu maˇ hpehꞈ mehˍ kaꞈ maˇ k'oˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ta k'oˍ, G'uiˬsha ve shaˉ caˆ ta k'oˍ chi awˬ hk'aw lo g'a chiˇ toˇ ve k'oˆ a ve, awˬ taˍ du keu kuiˬ kaꞈ hk'a leh cawˬ ve le. Awˬ k'oꞈ k'oꞈ-e awˬ taˍ du keu kuiˬ cawˬ ve te leh g'a chiˇ toˇ ve, Leˍviˆ chaw g'a chiˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ paˍ hawˉ yehˬ k'o kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ g'a chiˇ ve k'oˆ leh, hk'e te leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, awˬ liˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ chiˇ. Daˍviˆ chi awˬ hk'aw lo le, ta k'oˍ chi ca yuˬ hk'awꞈ-e htaˇ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ k'ai htaˇ, chaw chiˇ ve maˇ heˆ-aw, chaw taˆ ve maˇ heˆ, maˇ taˆ maˇ chiˇ. Yaꞈ hk'aˇ nuˇ lawˬ keu ve, chi pa taw leh nuˇ lawˬ haˉ pui shiˍ ca heuˆ e ve naˍ nuˇ hkui hteˇ ca pun a leh le. Hk'e te leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi paiˍ te ve le naˍ, nuˇ lawꞈ ce te le naˍ le chi hk'e pa taw leh, ce la puiˉ aꞈ paiˍ la puiˉ aꞈ te leh, awˬ shaˆ chi kaꞈ laꞈ sheh ca g'awˆ tiˍ ve nuˇ oˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi aꞈ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi aꞈ yawˇ laꞈ sheh g'awˆ tiˍ piˇ a leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha dawˆ pehˍ ve, awˬ shaˆ chi kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi maˇ ce tcuh gaˇ leh maˇ paiˍ tcuh gaˇ leh, nyi ma cawˇ leh daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'awˆ tiˍ ve k'oˆ ma le. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ daꞈ ve aꞈ dawˇ leh g'awˆ tiˍ maˇ heˆ a. Venˇbaˆ hpehꞈ aw tehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ tawˆ naˉ ne oˇ teˇ teˇ pawˆ laꞈ haˉ laꞈ tcuh hpehꞈ ve aꞈ taw pa taw leh, oˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ maˇ ce tuˬ aꞈ yawˇ g'a g'awˆ tiˍ cawˇ leh yawˇ g'awˆ tiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve pa taw leh dawˆ pehˍ chi ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo g'awˆ tiˍ maˇ hpehꞈ le. A shu kaꞈ g'awˆ tiˍ maˇ hpehꞈ, ca htawˇ maˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ lonˉ naˍ baꞈ teˇ oˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ htawˇ hpehꞈ ve, oˇ ve aꞈ taˍ k'oˍ aꞈ htawˇ ve oˇ teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ hpehꞈ ve meh. Lawˇ kaꞈ nu htawˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh jawˇmawˇ hkawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha beuꞈ ve maˍ le. A ma te leh awˬ zaˆ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve kaꞈ, maˇ daꞈ ve maˇ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve taˍ k'oˍ awˬ liˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ taˍ k'oˍ ce la puiˉ aꞈ tehꞈ dawˇ leh yuˬ tiˍ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ dawˆ pehˍ piˇ ve naˍ k'oˆ leh, Daˍviˆ beuꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw e k'oˆ kaꞈ te maˇ g'a le. Te maˇ g'a, hui a shu a taˍ pa leh, ngaˬ hui ngaˬ k'oˆ ve chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Chi laˬ yaˍ vaˍ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 9 te 10 hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hkeuˉ te leh, Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ca hk'aiˍ ve law k'o, maˇ heˆ maˇ ngawˬ hk'aiˍ ve, maˇ cawˇ leh maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'aiˍ ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ ve le, venˇbaˆ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ciˍ yaˍ la ve le. Chi pa taw leh, iˉ kaˆ hk'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh tuˬ ve chaw k'o le, k'awꞈ henˇ yuˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ tuꞈ k'oˆ daꞈ ve k'o naˉ ne, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ tuˬ kaꞈ hk'e ceh naˉ ngaˬ k'oˆ ve hk'aw lo, nawˬ leh te yaꞈ-oˬ law k'o le, venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve le. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ peuˬ k'o kaꞈ peu-eˬ mehˆ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve aꞈ te leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ law k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ law law k'o, daꞈ ve aꞈ g'a k'awꞈ te ve, cawˇ ve aꞈ g'a k'awꞈ te ve, nawˬ maˇ daꞈ ve te ve aꞈ g'a k'awꞈ kehˬ ve, g'a kehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw te kehˬ le k'oˆ k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ cawˇ ve aꞈ g'a k'awꞈ te ve le. Oˇ ve aꞈ htaˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve g'a ve nawˬ htaꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve g'a ve, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ te sheˍ law k'o, nawˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve aꞈ maˇ g'a sheˍ, G'uiˬsha bon naꞈ ve aꞈ maˇ g'a sheˍ mehˍ. Dawˇ hpfuhˆ ve ceh tiˉ mehˆ, daꞈ ve aꞈ g'a k'awꞈ te ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e hk'a shuˍ g'a k'awꞈ te ve, oˇ hk'e htaˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve g'a ve. Chi ngaˬ lehˉ pawˆ k'oˆ k'ai k'oˆ la te-oˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a, maˇ na shiˍ la ve hkiˉ ve naˉ ngaˬ leh Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 12. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve ceˇ. Kanˇ paˆ cawˬ ve leh teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ yehˇ-oˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu awˬ piˍ chi awˬ hk'e lawˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e gaˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e pa taw leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ ceh tiˉ g'a yehˇ ve awˬ piˍ maˇ yehˇ-oˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Nawˬ suh kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ suh sheˍ. Nawˬ suh leh hk'awꞈ nyiˇ co-e suh kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ suh sheˍ. Kanˇ paˆ cawˬ chehˇ shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ. Awˬ piˍ aꞈ kaꞈ g'a g'awˆ leh awˬ tsuhˉ aꞈ kaꞈ g'a g'awˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ piˍ aꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la ve le. Te biˇ tuˬ awˬ pon, chi pa taw leh, awˬ piˍ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ g'a g'awˆ leh g'a yehˇ chehˇ shawˍ ve naˉ ne le. Chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui bon awˬ moˍ chi hk'e cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o maˇ vaꞈ naˉ ne le. Ngaˬ hui saˍ hpa hk'aw maˇ heˆ k'oˆ, saˍ haˍ kiꞈ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh bon awˬ moˍ laiˉ moˍ awˬ hk'aw lo le hk'e cawˬ ve, awˬ moˍ yaˇ te leh awˬ hkawꞈ ha pa maˇ biˇ sheˍ k'o, yawˇ hui ve iˉ kaˆ tuˬ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a hk'aˇ hk'a leh maˇ g'a henˇ sheˍ k'o, iˉ kaˆ maˇ tuˬ laˇ, baˆtiˆsaˬ maˇ peꞈ laˇ k'oˆ leh, chi ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ maˍ nuˬ k'oˆ ve naˉ ne le. Htaꞈ maˍ nuˬ k'oˆ ve, chi ve awˬ lawn cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ ne le. Hkawꞈ ha pa maˇ chehˇ biˇ sheˍ k'o, bon yehˬ hk'aw le, nawˬ taˇ heꞈ maˇ daꞈ ve law k'o, maˇ heˆ kaꞈ, yawˇ ve iˉ kaˆ tuˬ hk'aˇ maˇ g'a henˇ shiˍ law k'o, nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ maˇ tuˬ laˇ, baˆtiˆsaˬ maˇ piˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, oˇ hk'e te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve bon yehˬ laiˉ maˬ laiˉ maˬ k'awꞈ le. A ma te leh yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'e te ve le. Liꞈ hpu hk'aw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e te maˇ k'oˆ taˍ le. Bon yehˬ hk'aw chi hk'e te maˇ k'oˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui kaꞈ dawˇ faˍ ve naˉ neˬ le. Dawˇ faˍ ve hk'e te le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ maˇ hkuiˇ iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hpaˍ k'o awˬ chawˇ tuˬ ve htaꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e ve maˇ g'a keuˆ maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e teh taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui chi hk'e te ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh awˬ hk'aw lo te teh taˍ ve teˇ maˇ heˆ. Awˬ liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ hui te teh taˍ ve, yawˇ hui hpiˇ awˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ te hpiˆ la puiˉ te leh, yawˇ hui kaꞈ hkiˇ leh, yawˇ hui kaꞈ kawˆ leh naˉ G'uiˬsha leh chi hk'e te leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e te teh laˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e te teh laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha, yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hkanˍ leh iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ htaˇ, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ awˬ htaˇ tuˬ cawˇ ve le. Maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ ve law k'o, teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ shiˍ a leh k'awꞈ tuˬ cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, a yeˆ uiˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a yeˆ uiˍ ve, iˉ kaˆ hk'aw lo tuꞈ keu ve a yeˆ uiˍ mehˆ leh, oˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi taˍ lo g'uˇ suhˍ k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ htaꞈ ngaˬ maˇ toˇ, awˬ shaˆ toˇ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ceh hpehꞈ ve, iˉ kaˆ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve cawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve cawˬ, ceꞈ jaˇ ve yoˬ le, ceꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ lehˬ meuˇ chi sehˉ k'oˆ aˉ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu baˆtiˆsaˬ teˇ pawehˇ tiˉ g'a hkanˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nyiˇ pawˆ g'a hkanˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chi pa taw leh ngaˬ teˇ pawehˇ tiˉ hkanˍ mehˍ, nyiˇ pawˆ hkanˍ mehˍ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ shiˍ laˇ hkanˍ ve law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ henˇ la k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hkanˍ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o hpehꞈ awˬ k'o naˉ. Awˬ lawn k'o, nawˬ maˇ shiˍ k'o te k'ai k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve k'o naˉ. Nawˬ maˇ shiˍ maˇ hkeuˉ leh awˬ shu baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh awˬ shu awˬ hk'aw lo awˬ meh htaꞈ shiˍ a ve naˉ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ a ve leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te leh, G'uiˬsha shehˆ meh shehˆ to teˇ to te tiˉ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ meh htaꞈ hkanˍ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e te hkanˍ ve yoˬ, shu hkanˍ ve hk'e yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ maˇ hkeuˉ te hkanˍ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ te hkanˍ ve oˇ ve awˬ yaꞈ ve, oˇ ve awˬ yaꞈ ve. Yaꞈ awˬ lawn k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ henˇ shiˍ a leh k'awꞈ hkanˍ yuˬ hk'e k'oˆ ve naˉ neˬ le. Ngaˬ le, ngaˬ chi hk'e te maˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˍ mehˆ ngaˬ kaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ le. Henˇ yuˬ ve, htaiˇ miˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ, saˍ hpa hk'aw maˇ k'oˆ, saˍ kiꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, chi hk'e te hkanˍ ve kaꞈ cawˬ ve, htaiˇ chaw kaꞈ chi hk'e maˍ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve ceh maˇ cuˇ ngaˬ hui te yaꞈ awˬ lawn k'o le. Ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve maˇ g'a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve g'a htaˇ leh, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve htaꞈ te htaˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve pa taw leh, hk'a cawˇ-e, hk'a shiˍ-e, hk'a na g'a-e te leh, te cawˇ ve awˬ lawn k'o, maˇ na g'a maˇ shiˍ leh te ve k'o yaꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve le. Chi hk'e ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ awˬ hk'aw lo ti mi heh hk'aw k'oˆ maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ti ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ ma te caˇ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ leh, nyiˇ hpu ceh tiˉ mehˆ shehˆ chi hpu, hkawꞈ chi hpu, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'o le, 100 hpu hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon chi hk'e te naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ.